Dison ro do hami hulahulamuna, tulangmuna marga Panjaitan, pasahathon ulos na ganjang dohot sitorop rambu. Tangiangnami ma tong tu Amanta Debata tu joloan ni ari on. Sai anggiat ma mamasumasu Amanta Debata di angka keluargamuna. Dapot na niluluan angka jumpang angka nijalahanmuna nang tu joloan on. Asa gabe i gabe sipalas roha di tongatonga ni keluarga ni raja ni amangborunami. Songon i ma nang di angka beberenami di bagasan sadari on. Hupasahat hami ma ulos na ganjang sitorop rambu on. Parhitean do tangiangnami tu Amanta Debata. Mamasumasu do Amanta Debata do dohot pasahathon di angka na sinangkapan ni rohamuna. Hupasahat hami ma ulos na ganjang on tu hamuna, asa dohononnami ma tong songon hata ni na matua. Asa andor halumpang togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang naung saur matua ma hupairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma i tong nang tu na marnono. Amang pandenami, baen hamu ma nombar.